TLANNA THU Bung na CHHANDAMNA KAWNG BUATSAIHNA Mihring tluk thu le pathian in khovel asiam chunga chuan mihring thi thei hri omna le natna le thina fa te an cheng to don ti thu le thil ti sual tu tan chung chu pumpel na kong a om lo ti an hriat chuan van chu lungai na in alo khata a adama thla te chu an thi tur anita lal isua dom tak mai chu kan han mu a mela chuan lungai na le mihring te alaina zia alang renga pa tuam vel tu soi lei theilo khopa eng chu apan pheya min hruai tu vantir ko chuan pa nen anin beron ti min hrila isua le apa anin biak chung zong mei chuan vantir ko te chuan lungkham em nei mel an pu a paro puin eng tak chuan tum thum a han tuam pila avoi thum na nuwa chuan alo langa ataksa po chiang takin alang le ta a mel chu fim tak mai ril rushi om na le lungkham nei omin alang lova mangai na le ngil nei na mel thu mai a soifia theilo chuan a chun enga mihring tu to te tan chan chua om le theina kong bua sei ani le ta ti in angel hote hena chuan a han puang ta a mihring ten ngai damna an mu theinan ama nuna pe in an ni tlan turin thi turin na in pe a parem ti na angen chuak ta ani ama thi sena wang le pa thu azoma wangin pathian du sakna andong le thei anga nunna thingra chu an eile theinan chu huan moi taka chuan hruailu theina kong asiam sak le ta ti in ashila an ho tu berin engma zeblova chutia CHHANDAMNA thlenti le theidan tur kong a han soi chuan atira chuan vantir ko te chu an lom lo theilo ama isua chu pathin urna le thiam lova omto mihring kara chuan adinganga mihring te bo chiatna awangin mu sitin awmanga mitlem te chawin pathian fapa ani na chu an pomanga vana aro puina zong chukal sanin leya mihringa changin a inti niamanga thlemna to ka piang te atran pui theinan mihring ten thlemna chitin reng an turang chu tur chuak vekin awmanga atopa zirtir tu anga arong bol na ati zo nuwa mihring te kuta pekin awmanga ti du da na tin reng le setana le a hoten misual te mangin tuartir na rap thak tak an tuartiranga thi na rap thak theibera ti hlumin a omanga misual angin leile van inkara khai hlumin a omang she om na rap thak tak vantir ko te po in an en ngam lo khop an mulo na an maite an khupha hial tur chu tuarin omanga taksanat na chau nilovin ril rumang an na le chi aina taksanat na aya tuarna she om jok chu tuarin omang khovel pum pui swal na rit tak chu achunga aing ngatang ti in ashila athi anga ani thumnia athole ang apa hna alon chhole anga misual kongbo to te tan pa hna angin sakdon ani ti in apuanga CHHANDAMNA kong om chun chu vantir ko te chu ama chuan chi bai bukin an bokhupa an nun na te an peve a isua chuan ama thina awangin mitam tak a CHHANDAManga vantir ko nun na chuan CHHANDAMNA a thlen zo lawang mihring te tlan nan chuan ama nun na chau chu pa in pomtlak le tlingzawa angaya ni ti ashila an ni tan ti tur tok chu a om thowanga ama ti chak turin achangin akianga anlo om ve thin chulchang a omang mihring tluto angin om don ani awangin an chakna ang chakna anei lowanga atlom zia le atur nara phlak tak chu hriat pui tu an ni nan le atur dan mu pui tu le mihring ten an huat zia muturin chung chuan an ril runa satakin a khoi thayanga ama an mangai awangin ati lumtu te kutata chanchua an du theinan ama ero chu an thil muwa te chuan lo in rol ve lo sela athole na ero chuan anti tur chul ti ve in chutiang ni tur chuan CHHANDAMNA kong chu buat sai ani a apa po in chu arem ti pui to ani ti in ashila isua chuan ril rulungai na thiang lim taksi pu in angel hote chu athamwana lim taka om turin a fui boka atlan apiang te chu a hnena an omanga athina awang chuan mitam tak tlanin an omang thina thil ti theina nei tu chu ati boral don si a
apa in aram le van noya ramzong zong chu anena ape anga kumkhwa le chatuana tan anei to ang van le lei thar ti thiang hlim to chu anti buai to lo nan setana le misual te chu ati boral vekang chandamna kong buatsai thu chu parem ti pui ani thuwa le athina awangin mishing lu cheboral to te chu choi sanin an omle theya pathian du sakna changin van muna nuam taka achen tir le don awangin van mi pui te chu lim taka om turin adua ti chuan lomna soi hlei theilo chuan van chu alo khat le ta a van mi pui te chuan fakna le choi moina hla an sata a pathianin aza ngaina awangin afapa hlutak mai mi helte ta na thitura apeka wang chuan ama fakin an tingtang tela in chumi malam aya hla an sakthin aya warin an zaya mishingin nunna anei theinan thina mak tak chu huamin sheom tak le nasa taka tuarna chu tuar turin mishing zinga local tura a in pekna awang le apa ang chunga anom sakna chu kalsan turin isua chu alo in pek ta ka wang chuan fakna le choi moina ro pui tak chu an hlana vantir ko chuan pain afapa alom em chu uilo takin ape main iringem ni te su e misual chu aboral tir mayang nge afapadu tak chu misual tan athi tir mayang ti in vana pathian chuan angai to na sa hle ani ati a mishing de chandam thu chu vantir ko te chuan an ngai to a an zinga tam tak chuan nunna po an pedua ma se chu atok lo mishing bo chiat na chu anasa ema vantir ko nunna chuan atlak zo lo ani chu leiban rul tur le mishing boral to sheom taka om tur be seina po om to lo chu tlan tur le ngen sak tur chuan pathian fa pa lo chu atling zo lo ani ti in vantir ko chuan min shrila vantir ko te tan chuan ti tur tok om boka pathian fapa in atur lai chuan arong anbol sakanga atur na ti dam sak tur le ama ti chak turin leile van kara an chokin an chho thinang pathian khongaina awanga akhwa le tui anga chengte chu setana le azui tu tharau sual takten thimna thil ti a an tuam vel lo nan an veng boka mishing boral turte chandam le na tur dan chu pathian chuan ati danglam le thei to lova chu wangin afapadu em chu mishing bo chiat na awangin athi tir phal ani mishing ati tluk awangin pathian fapa chu adin mun sam taka tangin anuk thlabok ani ti ashia chuan setana le ahote chu an hlim hle a ahote hne na chuan isua chu mishing alo chan huna chuan alatni anga ane chuan mishing chandamna kong chu atiping le theyang ti in ashila setana chu mana aumdan angin lim tak le vantir ko chanvo sang tak chang ani laya aumdan chu min mutira tuna aumdan min mutir boka lalro pui tak ang mai alani fowa vantir ko tlato nima sela amel chu alaro pui em ani ma se amela chuan eng emolung kham tak limlo na te ril ruchiat na te huat na te poi khoi tum na te bum du na te le sualtin reng ngai to na te nein alanga amit ko sang thatak thin kha kalo chin chiang ngun zuala achal ru ko sang thatak thin kha alo pial zo to a thil thalo ngai to nan alo in mangna sa to khoba a mela thil ro pui tak lang thin kha thil thalovin alo khu bo zo to ani amit mengte chu vervek na le verther na in alo khat zo to a apum ruwa chu alian hlena a ati sa chu adul zo to a akut le amai ru te chu vun chau tuam ang mai ani kan han mulai chuan akhabe chu akut veilama hian angata thil enge mukhun taka ngai to in alanga amela chuan sualna le vervek na alang chiang khopa nui mel ang de uhlek hian alanga minti khur thei hial ani thil enge mo phiar vel le bei vel ane lai hian chutiang nui mel ang de chu apuchina athil bei vel chu athanga alo o phot chuan anui mel chu rap thak taka alo chang thin ani lungai na soi hlei theilo khopana sa nein adamale evi chuan huan moi tak pathian thu pe kha an bo chiat ma a hlim em a an che na chu an chu santa a boruak te po adang lam zota
an bo chiat ma ang rengin thil a om talo veka lum le vot an ma ni ti hri om tu laka in tuam nan Pathian in savun kor asil tira Pathian dan ti danglam theilo chu Adam le evi thu oilo na le an tluk ta ka wangin Pathian thin urna chu mihring te chunga atlata ti thu an hria chuan van mi puite chu na satakin an lungaya Pathian nen anin kom to lovanga beiseina om thei to lo hri omna chuan atuam to don si a mihring terem chana thu hla awang main Pathian dan chu ti danglam thei ani si lo adan chu abo thei lova adanin aphu chu tlemte po in ti danglam thei ani lo Pathian van tir ko te chu adamale evine na kala Pathian dan an bo chiat awangin an che na nuam tak eden in chu an chuasan tur ani thu hril turin an kaltera ama ero chu an beiseina aping tlat lem lo ti an hril boka Pathian fapa eden huana an ma ni kom thin tu chuan an om dan tur lungai thlak tak mai chu a muin a khongai em ema an chunga hrimna ta tur chu aman phur atuma mihring te chu thina in ati boral hlen lo nan Krista chuan tlanna kong buatsai sak turin an sual tlan nan thi turin a in pe a tu po Krista ringa piang chu ama azara an nungrang jok don ani ti in an hril boka Krista chuan beiseina kong ahonga mihring chu sual te ma sela Krista arin chuan setana thu hnuaya a omreng don lo ani Pathian fapa arin na chuan mihring chu achoi sang anga setana rem ruat na te chu ado dal theyang Pathian dan bo chiat na thuwa simna le inchir na nein Pathian fapa tlan na chu mihringin arin chuan abo chiat na chu ngai dam ani anga Pathian dan thu zom zel turin anung le don ani Pathian dan an bo chiat thu le an mani tlan le turin Kristan anun na hlutak chu apeta ti thu chu van mi te hne na puan ani to ti an hril boka an bo chiat na awang le Krista chu thitura a in pek atul na awang chuan van mi te po in poi an ti in an lungai em ani an ti a chuti fakova an bo chiat na chu Lona sa ani ti an hria chuan adamale evi chuan Pathian dan an bo chiat chu alo hlut zia le ro pui zia chu an hreta a an ma ni le an nu chuan zel te tlan na turin Krista hial athi alo tulta chuan an ril ru a chun na sa hle maya Pathian fa pahlut tak mai an ni le an thla zel te aya a han thi ai chuan an ma ni chuan thi jok mai emo an tuar tur chu tuar mai jok selati in an ngen ve ta hiala adamalungai na chu azual deuh dewa asual na sadzia le asual na awanga thillo om tur te chu a hre chuak vek ta si a van muna sangber thunei tu ro pui bera athiang hlimlaya alen pui thin le atiti pui thina van tir ko tena an choi moi le chibai an buk thina chu adin mun sang tak ata lo chukin an bo chiat na awangin athitur anita mo ti in angai to a van tir ko nun na chu an tlan nan atok lo ti la a hreto a Pathian a hluang bokin Jehovah dan leile van ofel na chu a hlusi a chu wangin Pathian dan bo chiat na awanga remna siam le theinan van tir ko nun na chu atok zo lo ani alal thut pha vela van tir ko thiang hlim takte ai po chuan adan chu apoimo zoka mihring tluk na awang mai chuan Pathian chuan adan pakhat po athlakin atidanglam theilowa dan chu atibo theibok heklo ama ero chu Pathian fapa mihring siam thuwa pa thurual pui chuan anun na pe in pa pom tlak tlingin mihring tlan na kong asiam theya pa thin urna chu ama in phurin tlan na kong asiam thei ani vantir ko te chuan adama ne na chuan abo chiat na awangin thi na le shomna athlen ang bokin Isu Krista in hlan na chuan nun na le thi theilo na athlen tir theiani ti an hrila nakin hun thirna nakin nulama thillo lo om tur poimo tak tak te chu adama ne na entir ani a eden huana ta no chua a oma tanga tuilet hun thleng tele heleya Krista local masakna te Kristan adamale achuan omzel turte ahmangai wanga Pathian fapa a inti niama mihring anga alo om turte le
ama ringa piang te chu a in ti niam na awang chuan choi sana a om le tur te nen khovel pumpui chandam nan chuan in thoina chu amamo si ma se chu in thoina mak tak awanga chandam na dong tu an ni velo nan mitam tak chu an ma ni le an ma ni anin dalanga sima in chira krista a in thoina chu rin a in sual om reng le pathian dan bo chi a om chu an thlang zo kang chu in thoina chu rangka chak thaber tele ofir hem rangka chaka siam ai te po in mishing tan a hlu em ani mishing chuan lo la om zel tur te chu mutirin adama chu a om boka mishing amaril ruchakna zuin pathian dan thiang lim bo chia a in ofel na tur dan te bo chia in diglo na le bol hlo na alo punzel hun tur te amu a mishing in sim chuang lova pathian dan abo chiat zel awanga pathian an chia chu mishing te ran te le nam tin chunga atlak dan te entirin aomboka bo chiat na le ti sachak na manga innek ton na pungzel tur te amu a shi om na le room na kara tlem te chu pathian sharengin an oma thil thalo chim boilova om tur te po mutirin a oma adama chu sual pathian dan bo chiat na chu enge nia om zia ti hriat fi tirin a oma bo chiat na awanga mishing shi om na tin reng ril ru le taksa ti chhevek thein khovel achim hun tur chu apu veka pathian dan thiang lim le dik tak chu abo chiat awangin mishing dam chung ni te ti toy ani a atopa phei chuan nampum pui mai chu alo kholo na sat em awang chuan hlut na nei lo le thil hlom ber ang alo ni zota a mishing chandamna kong buatsai tlanna thu dik tak le ro pui le hlutak mai kalvari thuruk chu khovel thil ngai to na awang chuan a hlut zia an lo mu chuak thei talova chuti khop chuan ril ru le thil tha ti ko nga le taksalam thuwa mishing tlom tak mai chiat na khat to chu angai poimo ema an chak lo na te an tlin lo na te chu ama a ngat turin asoma ane na an local phot chuan an mamo apiang chu aphusuk sak zel don ani in thoina thil pek sual thoina thil hlan thil ti shom berle ra phlak ber chu pathian shil angin adama chuan atitur ani sual thoina tura thil hlan pathian chawin apek thei nunna chu labo turin adama chuan akut alek tur anita thina amu masak na ber ani a akut thlak wanga thisen chuak ta le akut thlak tuar tu thitur na tak tuara talvel en shom tak chu ahan mu chuan mishing sual thoina na pathian fapa la thitura chu amu lok tirna ani ti hriat tir ani ngala chu in thoina thil hlan en fiana chu pathian ruat ania adama chu abo chiat na hriat tirna om reng tur asual hriat chuana le simna ti lan na chu ani a nunna ahan lak bo chuan adama chuan abo chiat na thuk zia a hre chuak theya abo chiat na siam thale tur chuan pathian fapa hlutak nunna chau lo chu thil dang engma atling zo aom lo ti a hreta a misual te chandam tur le tlan tura chutik kowa mangai na thuk te rual lo le thatna top lo chu mak ati a sual na nei lo nunna lak sak tura akuta han thlaka ahan ti hlum chuan pathian fapa chu ama kut nge in thisen achuata angin adama chu ain thria a pathian laka rin om takin lo om ta sela adan thiang hlim tak chu rin om takin zom ta ang chuni sela chuan ran chu ti thi in om lovanga mishing po athi hek lovang ti a hreta a ama ero chu in thoina thil hlana chuan beiseina arsi nakin hun thim takle rap thlak tak chun eng tu chu alang bok ani ama ero chu in thoina thil hlana chuan beiseina arsi nakin hun thim takle rap thlak tak chun eng tu chu alang boka khovel chetole beisei bo der to tlantura pathian fapa in hlanna fam kimle ropui tak chu mu lok tirna ani bok ani atira chuan chung khata ho tu ber chu a in chung tan rorel tu le pui thiama ngai ani thina leichunga
mihring te an lo pun tak zel nuwa ero chuan pathian che bai buk na in thoina chu pathian ruatin atitur me bik an omta ani ranthi sen chu mihring teril ruwa chuan pathian fapa thisen hriatirna ani a ran nun na lak sak chuan sualman chu thina ani ti a entira in thoina thil hlan buatsai vel na chuan misual chu asualna a hriat chhuatirin rinna in pathian fapa in hlanna famkim chu a thlir tira chu chuan pathian fapa chu a hriat tirani pathian fapa tlanna lo chuan pathian mal somna le pathianin mihring a chandamna chu a om theilo a danza konga chuan pathian chu a thik thu a chena sa ani dan bo chiatna awangin mihring le pathian chu rap thlak takin ti hran anita sual nei lova a omlai chuan adama chu asiam tu nen anin kom thina hlim tak le nuam takin a om thin dan abo chiat nuwa ero chuan krista le vantir kote zara pathian abethei ram chau ani